Ndi umunyakaranga akunda akaranga kuva mfise, navuga, imyaka 7, ego, gushika uno munsi, kandi siniteze no kubiheba. Bo hama akaranga aho gatangurira n'aho kagarukira, mu bisanzwe bavuze akaranga ni ikintu kiranga umuntu. Ushobora gusanga twese twirabura muri Afurika, ariko ikiza kudutandukanya ni ikintu kituranga, ikintu kituranga. Mbega ibituranga ni ibihe? Kindanga ko ndi Umurundi ni ikihe? Ni ibyo mfungura, ni ururimi mvuga, ni inyifato ngira, ni ibyo nkunda, haba mu gufungura canke mu kwiyumvira. Ako niko karanga, niho novuga yuko gatangura kagera aho niho niko novuga yuko ariko karanga karanga umuntu. Hama hari ibindi bintu nabyo usanga biherekeza umuntu mu byo akora, nko mu byo dukora biranga Umurundi. Hariho nk'ibintu bijanye n'intambo, hari amayaya, hari umurisho w'ingoma, hari umwiyereko, hari izindi ntambo nyinshi ziza kugaragaza, zikerekana ikindanga. Akaranga n'umwuga, kuko biratunze benshi, birafashije benshi. Ikindi naco, ntushobora gushomera uri umunyakaranga, ntushobora gushomera, ntibishoboka, kuko umwanya umwe tuba turi mu mimenyerezo. Iyo imyimenyerezo twayigize neza, ugasanga abantu mu manza zitandukanye muramubibona, nko mu manza za leta, mu manza z'imisi mpuzamakungu yahariwe ibi na biriya, turagenda bakadutumako tugateramisha. Iyo duteramishije, hari impamba baduha. Iyo mpamba niyo duheza tugasabikanya ko twagiye gukora igikorwa hamwe, tukabika kugira ngo ibyo bikoresho dukoresha kugira ngo tuzobisubirize byoroshe. Ahandi naho tugaheza tukagira ane, tugasabikanya. Hariho byinshi biza kugufasha uri nk'umunyeshuri cyangwa uri nk'umwana, ugasanga mu muryango uriko urabasahiriza. Hariho uburyo bwinshi bugushizemwo, ariko ugasanga ibyo bintu byinshi uravyikemuriye bivanye n'ico kintu ukora n'ako karanga wagize umwuga, ugaheza ukaronka ubwo buryo bukagufasha muri ibi na biriya anye ukisununura. Ego, hama ahandi naho n'umwuga hari aho wifasha, ugasanga bagize bashitse ku ntambwe nini, baranubatse n'amazu. Iyo bishitse ugasanga mwagiye gukora nk'ikivi ciza kiri mu buryo bwinshi mpuzamakungu, ugasanga mwatembereye isi canke mwagize ne, ugasanga mwagize nk'ibyo bita mu kinofunofu contrat, ugasanga muragize contrat y'imyaka 2 canke 3 canke 4, ugasanga impambo utahanye ni yo mu mafaranga mpuzamakungu, ugasanga ejo uraguze agatongo. Ego, kuri twebwe ni umwuga. Murazi yuko akaranga niryo ratiro rinini ngano ubwabo dusumvye ibindi bihugu byinshi. Rero iyo turonse ibakwe, tukaronka ubutumire, ntitugende kubera twimwe amaviza n'ibihugu n'abaserukira ibihugu byabo ngaha mu Burundi. Muri ico gihe twoca tunasaba leta ko ico kintu ziragikurikirana hafi, kugira ngo ako gaciro twebwe duha ibindi bihugu iyo bije ngaha mu gihugu c'iwacu, natwe amambasade ibihugu byabo biduha agaciro iyo dukeneye canke iyo twifuje kuja guserukira igihugu, kwerekana akaranga k'igihugu. Tuba twifuza yuko nabo bavyorosha bigakunda. Murazi, sinovuga, uburorero bwinshi burahari, ugasanga n'ama affiches yasohotse muri ivyo bihugu n'iki, ariko kazibona mu munota wa nyuma viza zirabuze. Ico kintu leta ikidufashijemo cane cane, ubushikiranganji dukukira bakabidufashamwo, kugira ngo Uburundi ntibuze burasiba ubutumire buba bwatumiwe. Ico kintu cofasha kugira ngo ishusho ry'igihugu rigaragare cane gose mu makungu.